Haleluya. Ya, whamanuina le swafa manu malolo tātou matai le langi. Ya, o le tua lea sa ia taitai mai ia le tātou whainga malanga mai le amatanga o le nei tausanga. Ya le ua matoya o ni nai vayaso, ia manai aso. Ia o na whai wina fo i leo ngā luenga whai o le nei tausanga. I le swafa manu malolo tātou li whaolo Yesu Keriso ia o te whatalofa mwhawhero ia tuai. I le paia fo i o le tātou au whafonga. As fo i le paia o le sua i sunga i whawhenga mo lātou patua. Te nane fo i le mamalu o si o tātou tunu. O paanga fo i si o tātou au unanga i a pela wana masani a i lo tō whaatali tūlanga o tātou porkalam whai. Whaatala whatu fo i le paia o le au whainga ruenga i lātou o lo whapeo na mori le upu i le aso ma lea taimi. Dunga fo i le tātou ala anta nei fo i le Global Kingdom TV channel. Ya, whaatano whantu ia te utou. So i fua manuia mālo lava le, on sa i tūte mwhaiva. E le i whaingo whia tātou sāwalinga, ni nei tau sanga. E ei taimi e lutia ai tātou i whawhita auli malu i tau o le soi fuanga le nei. E fwoi taimi au mai e le ti apolo tūlanga o le vai ma le le vā. Tūlanga fo i o whawhita auli mo mea tupu tono ainga, me se fo i o ngā ruenga. Ia o vaenga i o lo tam whaile, fili ave ese, tātou fia e ona i leri. A le nganga whawhtai le nea fiafi. Ia e leo se poto, e leo se malosi o se tas. Leo taitai mai e le tua. Ia au unanga matulanga fo i o tātou, tau tua whaia i le aso ma le aso. Ia ua toi o se taimi i o na whaia fo i leo nei malo longa mo le whai ungole, nei tau sanga. Ia e mo mori le whawhtai i le tua. Whatalong whatua ia te utu umale nei tula fiafi. Swafa manu malo Yesu Keriso. Whatalo whatu ia te utu. Tātou pokalame masani fo i le manai le manawa ngā ruenga. Ia le fo ua tāpena ina sina upu wha malo si mo i tātou le nei fiafi. Ia tātou te whalongolongo fo iai. Mese fo i e lutau inai fo i tātou. Ia tātou iai le tau whai unga o ngā ruenga fo i le nei tau sanga. Ia le nei taimi o la whais tātou te talo. Ia wale. Tai mua fo i tātou sāwalinga ma tātou upu whamalosi o le nea fiafi. Mātou whawhtai le atua le tamale alo ma le ngāna pa ia. Whamanuina lo suafa e le au noa. O mātou taunu mai le li e le nei fo i tū la fiafi. O le nei aso sa whapeo na whengai mātou i ngā lueng whai o tiute ma fuafuanga ese. Mes fo i nei whanau sa ia i ia o onga. Nisi fo i sei malu o fale le tua. Na ngonda le nganga o le whawhtai e wai uia ina whawhaingo fia i le vaangi. Ia alo o lama lava le maliu ma le oti o whaalawalawe tupu mai se fo i o le mai leia le fili ma le ti apolo. E vivi i whaiai o mātou loto le neia fiafi wa e taitai manuia mai lo mātou ola. O le iei se pea o langa. Po se ngalu e whati au ni whanoanoanga fo i tonu o mātou mawhitanga whale ainga. Ia ona o le alofa tū noa o lau fio. O mātou te talo i le neitu la fiafi tamā. Amtalia fo i le mātou porkalame nei o le mānai o le mānawa o ngā luenga. Mātou whatonga ia te oe le mana o lo wanganga pa ia le nganta i lau whaunga ia te au. Ia mai se fo i lau whaunga le ali ia i lau whanau o i lato uma o le amaua le awanoa e whalongolongo ai. Te talo i le nganga ma le whamoa lalo. Ia alu ma le mana lau upu i lau whaunga. Ia whapeona o i o mātou loto lau wheta lai mai. Tu maulevi inga ia te oe tamā. Ono Yesu Keriso lo mātou whaola o lona suafa o mātou wole atoi nei. Amene. Ma amene. Ia vi ia leli. Ia le foi vai tau o tanto iai tūlanga fo i o le tau whai unga o ngā luenga o ngā nei whanau. Ia mai se fo i o i lato fo i sa whaia lato courses o alawa ni tau sini o ngā sa whaia le nei tau sanga. Ia te tono o leo o le taimi o le sere. Le taimi e sele ai siau na lulu. Ia vi ia le tua. Whaftai a pele ngā leo le. Ia wa o ia saf so soani
ile savalinga foi male tau mo fonga luenga fatino le dicto sanga aela tato atu sina upu mai la fionga pa ia le tua ia tai foi tato ta upu le ne fiafi mtaka pokalame ole tato mta upu le ne fiafi ole mo mai le ile tusi le faisalamo lona mta upu to salamo tolu lona foi upu tolu salamo tolu ya lona foi upu tolu ia le nalo ia ni upu fapea oe Yehova ua fai oe mo utalita o lo mamalu foi ma le faaina lo ulu oe Yehova ua fai oe mo utalita o lo mamalu foi ma le faaina lo ulu ia le ai ole manatu e whaautu ia ise sa vali mo i tātou i le nefiafi. Whapea ina o le whaea le atua. O le whaea le atua. Ia leri. Whamani tusi a le whaisalamo. A oe i o vai. O whai oe mo talita. O lo mamalu foi ma le whaeaina lo ulu. E leo toi pose lilo o ta vita o le tangata na whaeaina e le tua. O le tofia ai o ta vita e vea matupu. O le tofinga mai le tua. Ia leri. Ele ia vea lea maawala e wha maua lunga ai ta vita whapewa vea o ia matupu. Ona whapele o la ngona iso na whasa usidi. Ma sona whaalia lea vale. Ia pa o wha maua lunga foi i lona loto. Hallelujah. Ele i whapea foi na taulangi ai e ta vita lona mamanu. Ia o whapea wana o ia e mamanu. Ai ole teimi lea na matua isi ia i lunga e ta vita lea tua. Ole olona whaeaina. Olona mamanu. Le nai pe ona whai mai ele tanto au tu le nea fiafi o le whaea lea tua. O le tua na whaeaina ta vita. Hallelujah. O lo whaungaina e ta vita le upu o le talita. Ia leli. Efe mai yo vai ua fai oe mo utalita. O le atoanga lea o le malu puipuia i le atua. Ma le whaalango ta vita i le atua. O lona lea sio mianga. E sio mia o ia i le ngata i le malosi o le atua. E nga te pui o ia. A mai se foi o le mamalu o le atua. O lo sio mia i ta vita. Mana tua e ala no whao ngā le tata e le tangata tau. Ia awana i sao mai le malosi anga o le fili. Ia po oni ia upenga le fili e tau mawhai ai. E le peti le malosi o le tangata tau. Pe o so whaia foi le tangata tau. O le awala lea o le au ngā foi leo le talita. E a lai o na ave le tangata tau lana talita. Ina ia awana i sao mai le malosi anga o au penga le te Apollo. Au o whaau ngā e ta vita le atua o ia o lona talita. Na tanga i le iai. I le o lilo i le lau sila ma lau whaafonga. Mai se foi le tātou whaitau tuspa ia i le aso ma le aso. Le tele foi o whawhitauli na whitaia i matavita. Tele foi ni met ni a foi ne o ni vaenga sa whainga tā o na la asia e nisi o tupu ua mawai.
Aina la sia e tavita. Ia peta uia o matatia. O mea ile i mawhai ele toa tele. O na whato i lalo aina mawhai e tavita. Leanga ole wha moenga o tavita. O Yehova. O ia leo lona tanta. O lona mamalu fo. O le mamalu e mai le tua. O lona whaeaina. O le whaeaina e mai le tua. Po le alava la le tele o whawhita au le whita iai ma tavita. Ele ia ve sea ai le mawhawhau o tavita. O lona tūlanga, o lona whaeaina, ma le wha maulunga ina o ia e le atua. O le atua na tāpena ina ia mea mo ia. Hallelujah. Awa mai le tāwalinga ele ne tau sanga. O ani matati e tele iau sia o lea ua e au tilo iai. Ua e umia i le whai unga o le ne tau sanga. O ani miti sa e nau ina ia whatau nuu. O lea ua e ula ai, ua e sapi ai le ne tau sanga ma le whai unga o le ne tau sanga. O lea se mea sa e fusu tangi ai i le tua, ina ia whapea na mana o mia i le fisosani i le tua, a lea ua e tango lima iai. Wa e sapaya, wa e vaai, wa e tali tonu ai. Sa lua ngā le lua e whatasi ma le tua. Sa tau mawhai le fili e le peti ai. Sa tau mawhai le fili e whato i lalo, i alo fia i le tua. Malo fia e au ona malo fia e whaatino o le ase miti e ia te oe. E te tau ona whahi ul tau sanga nei wa tipi. Hallelujah. O le tala la tavita e pe o na tātou whaalongo i ele nei a fiafi. Yo vae o oe o loo talita. Te tono o lau fo i lea tala i le nei a fiafi. O lau tala fo i lea. Ma whai o nau whape ane yo vae. O oe o lo talita. Aisa. Langa o le talita lea sa si o mea ai. Ia oe mau a o tātou whengai ma le tau ina o le tau ai le netau sanga. A whai o nai sa iai sau kōsa sa whai. Nai whanau fo ia lato wa onga. Esa tau mo iai ia au penga ti Apollo. Na tau ma whai hele te Apollo, ia oa ne i au lau miti. Awa ne tini. Mati oa ni mai lea te Apollo. Sa tau ma whai te Apollo e watu le fia moe ia te oe. Tau whai e tuale assignment e alai a kau kule moe hai. Kau whai te Apollo e waku le vai ia te oe. Wha vai ai oe. Ai sa le i ma whai ia ona tine ia. Ona sa yaile talitale sa punitia. Ya malu si anga wa upenga ia te Apollo. Hallelujah. Ela wa e o le taimile nei wa e se. Wa e sa fai. Wa e sa o ma o malu. Ona e toi fa pelea. Ana lese no Yehova. Ana lese no Yehova. Se manuele mawhai na tini be tau fo i lau whamanga. E o whai mai ele tātou au tūle nei a fiafi po se upu wha malosi o le manai o le manawo ngā ruenga. O le atua, o le whaea le atua ia te oema. Wa whaea oe, wa whaea lau tau ti ngā. Aisa. Nanga sa malu puipuia le leo ina o ta ue le tua. Sa e tangi e i le tua matu ina atu lau miti i le netau sanga o te mana o ia o maa kau sanga ngei o. O tau nuu lau miti. Ana ua e sapaya. Hallelujah. Na ua e sapaya ua e tango iai. Hallelujah. Ia le tua. A whaila o lea ua.
Mo whaea I tā ua ele atua. Ia o le nganga ma le vi inga e ave ele atua. Teimi o sele sele ngā leo tātou iai. O lea sa lulu ma loi mata e sele sele ma le langa fia fia. Hallelujah. Ia o le fo i sa whata mala lana lulu. Ia rona wingo ua whata mala fo i siana bea e se se. Mai leo nei manatu e tata iai nangona ma le whamalosi le ne fia fia. A whai ua whaea oe le atua. O le vaenga momua. Ia tu mau le whamaua lalo loloto. Hallelujah. A whai ua whaea ta ua ele tua. Ia tu mau le whamaua lalo o taloto. Ia le li. Whamaili tala Peteru. Tau pue mo Peteru e lima lon whau pue ono lo ini ufu whapea. O le mea lea. Ia whamau lalo ai o tau I lalo lea ao malosi o le tua. Ina ia whamau lunga ina ai e ia. Iona po e te tau ai. A whai ua whaea lau tau siri o ngai le tua. Awane I whamau lunga ai o taloto. A ia ta whapeifo o ta uaone au nei leo ngā. Awane o ta whapeifo I le tala ne pukanesa vai mai e leo papelo dia tele e lea. Na whaia I leo malos. Hallelujah. Ia whai wa whaea I ta ua ele atua. Ia tō mau le whamaua lalo o ta loto. Ma tā whea pai hai fō ele o ta ua. Te ai ana le se noa Yehova, na ia te. Ana le se noa le atua sa tau mau. Ele ma whai o na tau le nei whamau mo. Oi. A whai e au Yehova mai tātou o ai se whaasanga tau mai. Le ua whato I lalo I le atua. Ia vaivainga ma mawhatianga ma whawhitauli na tau ma whai. E aua na I au I tā ua I le tau no unga o lo tā whamoe moe. Ia na ua tō atu le ula I lunga o lo ua. O le ula I lunga o le isi ula. Hallelujah. O toi a le loa atu o folinga. E o le tanu mia le na oe le mamalu o le atua. Mo tanu mia oe le mamalu o le atua. Nanga na ua whaahea le atua ia te oe tusa malau tausi onga. Tau winga. A whaahea le atua ia te ita ua. Awane I ta whamau o lungai. A ia tō mau I ta ua I le whamau lalo ina o ta loto. Ma ta whapeifo e leo ta ua. E leo oe, leo au, e leo tō malos. E o le tua. Ia taunga mau ia te ta ua lo ta whapeifo. O au lava. O au lava. Ana le ai au. Ia ta whapeifo I o ta loto. Ana lese noa le tua. Nai wha mai Peteru e pere whafonga mai ai. O le melea ia wha maua lalo ai o tau I lalo le ao malosi. O le tua. Ina ia wha maua lunga ina ai e ia. I ona po e te tauai. Aisha. Mai salamo e wha se fulu o lono whai upe lua. Awana ia ave ina e au. Ai le lua e malai ai. Male mea e matua palapala. Na whatu wina fo I uvai lunga le papa. Ua wha mautu ina ai yo savali. Awane yo ta whalunga langa isa. Ile yo kometi nga kuka ua I lunga I. Ile yo tometi nga wha manuia na wha ea oe le atua ile I wha penga o kometi.
Lea ina e ui mai I whawhitauli. Malo le tau sirio. Nā wa e tauli tau le lei. Hallelujah. Pau le nei, ia tu mau le wha mau a lano o talotu. Ia le tua. E mai le vaenga lona lua o savali. A whai wa whae aina o e le tua. Wha malos. Malos tele. Lona winga awa ele awani o ta manatu a meo le taunu unga na. Ia yo le whae aina o e le tu ina atu o le tu spasi ya te o le amatanga le na. O le mea sa ta mo miti ai. O le amatanga le na o le mea sa ta mo miti ai. A whai wa whae le atua ya te oe. Wha manosi la ia. A tino le mea na e wala awa I le atua. Ia le Te mate to no me tosu tasi alon whai upe ono. Iau tau wha manosi, manoto te tele. Aua tau te whewhewe. Aua fo'i ne I mata tau I yolato loma. Awa o Yehova lo tua. Lua te o whaatasi maia. Nā te le tu wina oe. Nā te le la fo'i lama ia te oe. Hallelujah. Nā fo'i o lo alanga ai le profeta o Isaia I le tau pue fasu tasi. Tanon foi puspulu. Aua e te fefe awa o te ia te oe. Aua le fetepa te pai. Awa o au o lo utua. O te wha malo sia oe. E moni. O te whesoasoani ia te oe. E moni o te tau whia oe. I lo lima tau matau. E iai le ame o tonu. Ia le tua. No winga I leo stus pasi ta te nofo ai mata. E vai le lau fau malu. Ia o le tu inato tus pasi ia te oe. O le tu inatu o ula wa fia wa fau masoloi wa fa ulai oe. E le o le tu inatu le na o le mamanu ma le ato toa e le tua ia te oe. E te whaia ai lau ngā luenga le ngā luenga wa uma o na e tangi e toa I le tua. A whaila wa whaea ta ua I le tua. O wane ngalo ia te oe wha malos. O le amatanga le na. O le tausidionga. A whai wa whaea I ta ua I le tua. Ia wha malosi malotu tele. Tele ia o mau o tuspa ia o ro au mai ai. O te letu ua oe, o te letu ua oe, o te letu ua oe. O le ata le na o le ngā lulue whaatasi o le atua ma le tangata. Hallelujah. A le atua foi e polo misi a le atua na te letu ua oe. E letu ua lava oe. Si va ngā ua sasi se mea ka oe whai. Iau kawa ai lea ua maka whafsanga I ka ua mga mea ili. Wa o wakurong whaita. Hallelujah. A o le atua ia. Maina te letu ua I ta ua. Wha malosi malot tele. Hallelujah vi ia le atua. E iei upua masani ai le tātou atunu. Aua nei ai loa le ulu. O na whātua na I leo taisi. Hallelujah. Aua nei maua loa manuia. Ia o na ngalo leo le whapongai na maua ai le manuia. Mai leo le mata upu e tolu po le manatu e tolu e tātou sa vali le nei a whiawhi. A whai wa whaea oe le atua. Awa nei ngalo ia te o Yehova. A whai wa whaea I tā ua e le atua. Awa nei ngalo ia te o e le atua.
ia leli. E pe ona fai mai ai le te tono me valu ona fai po sutas. O ni ngalo ya te o e Yehova o le na o mai o e malinu o ai pito. Yalo no winga ua ia e mana tua Yehova. O le na fai ai na ta ua. Yo tamana tua le talitalea o le sa tu malosi ma tu mate e fa tau nu o ta fa mai moe ma le ta tau sinonga. Le ana o fai atu ina nei ai ulu tua na itais. E awa o na tanto toi mana tua o aina faya. O fea na o mai ele pu lo tau, o fea na o mai ele pu lo le o fahea ya. Fea na o mai ele fusua le o fusi ai o fahea ya o ele tua. Fea na o mai ele pelau ele o fa pelau ya o ele tua. E o le tua na ya o mai. O le mamalu le na, ma le tamau a inga fa le nganga o le tua, ma le ata sili ese o lona lofa. Le na ia fahea ai le tatau mo fai. Ia leli. Praise the Lord. Hawana ingalo ya te taua o le tua. Nanga yei taimi e manuia loi taua na sa polo e fo i le tua i na ia Israelu. Inga wala kalaka tau nuu la tau folaunga fai mai leo le tua. O tou ina nei ko aku kele ko la fubangu. Fata mau a inga o tou le lei me to te no fai. Ia ona fa ngalo le ya te o tou Yehova. Hallelujah. E ia fai wa. Ta maua ni ula. Ia puti lele. A fai wa ta maua ni ula. Fai lele. E se foi le mana ia o le fai ngō whaapunga ngai ko inga. A fai wa maua ula puti lele ia awa le maua futi. Inga pe ia le upule o le whakau se ula furu moa futi. E fuki ava e kwa mo mai sia ia me o furu moa ia fai le ula. Ia po le lau mai le po anga va kwa ia o fuki ia. Po sao na le upu pele ia fa sao ane oi. Ai o le nganga o le savali. A fai o maua manuia. A wane ingalo ia te ta ua o Jehova na ia fa manuia ia te ta. Ia le tua. A wane ingalo Jehova. Jehova le sa tangi iai ta mafa mole soso le mai le assignment o la o taime tiu ai. Ta mafa mole soso le mai la o kai me fatino le fa moe le i kakia mai ya. Ya wa faso sa le fa fonga le tua le taiao le aso. O lea wa uli o le po le aso sa o taime o fa bantunga. Lo tangi atua i lana se sosoani. Ya nganga mai polo misi a wete fefe, a wete matau. Me o te yate oi. Nono winga la fai wa tali mai le tua ya te taua. Ta fai le lei manui o le tua e wane ngalo ya te taua le tua. A fai wa faea i taua i le tua. Ya fai le maula. E ula yo ta mafu, yo ta e fai masoa ya te taua. No ta fa peane pe no fai mai le tusi fai tau le tatou sa vali le nei fia fiam. A oi yo vai o fai oi moutata. O lo uma manu foi. Hallelujah. Male fai aina o lo ulu. E o ele tua na e fa manuia ya ta. Ele nei vai taimi ia.
Whamanuia toi fo i tato porkalame pe a whai o le nā ua. Tau lau o lo whamoe moe a whai o le nā ua uma lau whau unga o le nei tausanga. Ia po whea lava sa e whau uai o le ate whamoe moe sa e whau umai ai. Uma whai le whau unga o le aunga tuspa ia. Whau unga o korisi. O whau unga o universite. Whea lava vaenga ua mawhai o na whau wina i oi. Na ua e ula le mamalu o le atua. Na ua tau lau tamoenga. Sa e nau pe te au le tini pe le ai. Ia no fesiri leo o tātou roto ai e tā ua ua manatu mai ai le atua. Ia le li o na ua pepese maori oli lau tō ainga ia te oe. Ia na o manatua i lea o le tusi fo le sa whao ngā ia o ngā kamiki ngā vai kei. Whai mai o le maunu mai loi mata o a paula. O le tusi na tusi ia le tangata tusi tala tau tau ua le se sa moa i nā whai vai tau o tama o fionga ia anga fili la au tutolowa. E lana tusi nā mai o maunu. Mai loi mata o a paula. Alu anu le whamatalanga e te lele tala. O le taimi ua whae aina le tau mo whae o se. O lesi tangata lea, o lesi lea o tangata o loa ngai ele tala ua whae wina manuia. Ia lai tū le tamaititi e tala na ofe i ngā tai o le. I le matawhanga e whalonglongo atu ua pepese mai le ainga. Whai le lotu ua umale lau ngā tongi ua whamanuia ina se tasi o le lato ainga. Whalongo atu whai mai ua usul pese ua so ona oli nei lau loto ia Yesu. O ia whaola ia te o lau lea pese fo. Tu ala o tamaititi te sauna na ofe. Ia ngai e whaati mea voi lea ta iei kogor kusi. Tāle ofe ma sau. Tāle ofe ma sau. Whapele o manatu le tamaititi u whalonglongo atu le usu mai le pese. O le ainga o le tangata lea le ua uma o na whau. Whai mai le tala le tamaititi. Iona mawhauwhau. Amu ia le la ainga ua pepese ma oli. Mu ia sila le la tangata ua pepese ma oli le la to ainga ia te ia. E whape ifo na manatu ia te ia lawa. E pangau nei. O awhea ea e pepese ma oli ai le mato ainga ia te. Hallelujah. E mai le tala a Peteru. Ina ia wha maua lunga ina ai e ia. I ona po e tatawai. Be humble. Awar mea ia wha maua lalo. O le mea lea ia wha maua lalo ai o tō loto. Wha maua lalo ai o tō I lalo a ao manosi o le tua. Ina ia wha maua lunga ina ai e ia. I ona po e tatawai. E ia le taimi e sawa I le tua e wha manuia I taua. A whai o lele, ia ta ua taimi nei. Ia taimi whae ai ta ua le tua. E o moonga o sieta mai titi whai mai amu ia si la. Tangata o lau o pepese le ainga mai waso ona oli nei o loto ia Yesu. O whaola ia te o rau lea pese fau. Pese, aleluia. O le lao lo ngana. Hallelujah. Ma na ia o mawhauwhonga o tamaititi amu ia si la tangata. O lau o pepese ma oli lo lata wainga ia te ia. Ia pangau nei. O awhea ea e whaea ina ia ue le tua. O awhea ea e pepese ai ma oli lo mata wainga ia te. Ia whai o naile I tau lo whamoe moe o naile I tini lau tau sineonga. Ia tau sang fau. Wa ule mea wha maua lalo le loto I luma o le atua. Awane I ngalo le o le atua o Yehova o ia o lo talita.
Ile I whapea na manatu tawita ilo na mambalu o na wha maualunga ile o tawita. Ile ai sa tu matila lava o le atua na ia whamanuia ia tawita. Ese mai li mawhau ka maa loa le kupu hoi leo. Ne pukanesa, mai ele o papelo ni mia kele ele na whaia ilo umalos. Ia nante ilo le iunga. Ele I ulelei. Ele I ulelei li tangata ua ngalo ia te ia Yehova. Ele I ulelei li tangata ua whamanuia lo iai le atua. Ia ona whailo leo rona poto malona atamai ia ua ngalo ia te ia Yehova. Ele I ulelei. E mai foi le fata otona tolu foi po lima o pula foi o mau masani ai tato fato tua ia Yehova malo loto atoa ai aua le lango I lo lava tamai e po hono ia e mana tua o ia yo wala uma ia ona fa tonu ina ile ia o lava ala papena o savalinga le na ma tulanga o lo iai le nei foi tausinionga o lo tanto iai. Awana I ngalo ia te oe. Whaia ina na tino nei. A tato tama oe ngā whale nganga. Ile tini. E whato a tini ai te taime wala au mai e Yesu. E wauna lele ie ulu whale mai e le fia o lo ore. O ata foi o tausinionga o le tino le nei. O le ata le nao le tausinionga whale nganga. A whai e wha ula oe wa matua tau masua sua ula I lo ulu. Wa le lo atu o folinga. E whape na umalawa le wha pale ina oe. Pe a whai e tau le tatau sinionga I le ola e wha babau. O ina e tini ai le wha moe moe o le tangata keu siano. O le whaea ina lale na e le tua o le tangata au auna sa tangi sa lulu maloi mata I le tino le nei. Sa le I whalongolongo tinga. Hallelujah. Po ame tinga sa adua. Hallelujah. Le ata o whao uma. Peo na hele nei wai tau sanga o le ata le na. O se ata whata I tai le na o le whapale ina o I ta ua. Ina ua whape mai lo tali I whaola. Ulu whale mai a. O le whaea na le atua I ata o e mau. E ala I lo tau tinga. O maa na tongi ai ta ua. O upu ma wha matalanga. Ai sa le I vai ai le tatau sinionga. O whawhita uli na tafta ia I rungo le awala. Ai sa le I vai ai ta ua ai sa. Langa o le tata I loe le tini le tafa moe moe. Ma lona ngā lue le nei tau sanga. Ma lo fai el fai pa. Amu ia oe pe a fai ele ia infa fita uli lau sa valinga. Na wane ngā lo ia te ta ua o le ia le talita pe an fai mai le upu le ne fiafi. Yo vai o oe o lo talita. Ni ia le ri. Tana unawa se yo le tini. Anaia. Tai me whaea ai ta ua ele tua ina ua wala au mai le tua le au na le ie mani whamao. Uru whale mai la ia le fiafi o loa. Yo le pule ma savali le tua mo tātou le ne fiafi. Tau ni ia whamanuia le tua I lau. Wholaunga me se fo yo. Kua whai. Whai unga o ngā ruenga o le nei tausanga. Ia I le tua I runga ia te tātou. A whaia o le upolo misi le tua o te letu ua oe o te letu la whai oe. Wa wale nei a wale fitep te pai. Ai numa sa vali se ia tini la tā whamoe moe.
Yo le pule mo tatou ile ne fiafi o le faea le atua. Ia le li a oe yo vai o fai oe mo talta. O lo mamal foi. Ma le faea ina lo ulu. Yo le fai ulu tatou ma. Por kalame el mana vonga luenga. Ile tatou tano. Faftai tamavi ia oe ile ne fiafi. Faftai lo manatu mai a te matou. Tau sinionga ma tau mawhainga sa iai le nei tau sanga. Ia o le vi inga e whafo ia te oe ua tini tau lau le tele o wha moe moe. Ai pangalea la mātou sāwalinga whale nganga o lo whaia pēr. O le mātou tālo le ali ie au noma oe. Ia e le mawhai o na tau ma tini la mātou tau sinionga. O lo wanganga pa ia mātou te mawhai ai mea malawa. Fatasi mai la o fio se ia pa i lava la mātou sāwalinga i le iunga. Tu mau ia te oele vi inga, se whamanu ma le whanetanga, whamanuia fo i le li i le Global Kingdom TV channel. E maise o le whatonu, whaletua, mes fo i lau whai ngā luenga. Ma le atina ina o le nei fo i polokalame, maise le nei o onanga. Le ngata i lea o i lātou o langolongo sua po sponsors o lo whapeo na lato. Foa ini se leni ati na e ai ma fsoaswani le nei au nanga. Ia i manui o la o fio nunga ia te lato. Tu mauri vi inga ia te tama. Ono Yesu Keriso lo mantu whaola. Ono swafo mantu wole ma wala au tune. Amen e mamene. Ia. Wha manu ia tu le nei vai asoi. Ia mga luenga. Ia tatu tu e whila i staimai luma. Ia ne nei tu la. Ia soifua mai manu ia.